Tere! Selle ülesanne eesmärk on selline. Võete nupu, üks silinder läheb välja, tee läheb sisse. Võete teist nupu, toimub vastupidine olukord. Vesine läheb sisse, tee läheb välja. Ja siis vastavalt selliselt süsteem töötab. Katsetame. Võete ühte. Üks läheb sisse, tee läheb välja. Võete eelmist, on vastupidine olukord. Lisatingimus võib olla on see, et me ei pea seda nuppu hoidma, ehk siis impulsslüütiga vajutame, süsteem töötab. Nagu me näeme, üks silinder läheb kiiremini sisse, kui teine läheb välja.